rơ chiết đai sắp ngày bà chôl khao sđam khang krom cái lơ របស់ sốc thi chứ cung song bên របស់ phết bịch chai sốc thi kia chương ruột bạn bntụ pỉnh mũi ni tọt krom របស់ sốc thi aya bntụ mà lơ sốc thi វិញ hay bạn bọn bà chạ chứ cung របស់ phết bịch chai chứ cung song វិញ a đuol mình ni cứ bntụ pỉnh bạn bọn chăm mơ tha vi prai pru tới chi chang na tiệt bà cô có hôm chô chắp kia chương chô chứ cung របស់ sốc thi snep bntụ hay tực tực buồn ni cứ sốc thi lơ hay aya អ្វីៗគឺប្រែប្រួលត្រឹមទឹក3បង្គោលកំហមកវងតាគេលើចូលដល់ទឹក4ចូល2 3 super របស់សុកធីគឺចង់អស់បន្ទុកចង់អស់បន្ទុកបាទបងប្អូនមកដល់ហើយគូសុកធីកាកាពេមិនបរីប៉ះជាមួយនឹងកលាករថៃភេទវិឆ័យករងរតនគិតបាទឈ្មោះថៃរៀងវែងបន្តិចកពស់ក៏វែងដូចគ្នាបាទកលាករបង្គោលក្រហមនេះគឺមានកម្ពស់ 1.82 នេះណោះបងប្អូនសំណាយកាកាយើងត្រឹមតែ 1.6 ជាងទេមានបរិយប៉ះជាមួយភេទវិឆ័យកីឡាករថៃអាចឈានចូលដល់ទឹកទី2បងប្អូនតាត់ក្រោមរបស់កាកាអាយ៉ាស់ចង់ញោចមកកោក្រហមហៅកាកាស្រួលបងប្អូនហៅកាកាតែម្ដងទៅទាត់លើរបស់ភេទវិឆ័យកាកាខំជាប់ភេទវិឆ័យធាក់ទប់មួយដរិចមួយប៉ាត់ក្រោមរបស់កាកាដរិចលើរបស់ភេទវិឆ័យភេទវិឆ័យវាយដរិចវាយខាវស្ដាំអត់ខាវឆ្វេងបងប្អូនអធិស្ឋានធាក់ទល់មួយរបស់ភេទវិឆ័យឆ្វេងឆ្នាំឆ្វេងឆ្នាំរបស់សុកធីយេសុកធីឲ្យមកកំ play វិញมันចៅប្រហែលតែរឿងដូចរឿងក្បាច់នេះប៉ុតលើមួយរបស់ភេទវិឆ័យល្អមែនទែនសុកធីថាអីទេបាត់ជាប់ហើយប៉ុតលើមួយទៀតចូលឆ្អឹងឈនីបាត់ជាប់នឹងខំនេះគ្នាដរិចមួយធាក់មួយរបស់ភេទវិឆ័យអូល្អមែនទែនបោះចង្គំមួយភេទវិឆ័យសុកធីថាមិនថ្្វីទេធាក់មួយទៀតរបស់ភេទវិឆ័យសុកធីតាត់ជើងក្រោមភេទវិឆ័យនេះគេខ្ពស់គេលឿនគេល្អរបស់គេមិនខ្ពស់លេងលេងណាបងប្អូនរិច2 3របស់ភេទវិឆ័យធាក់មួយទៀតរបស់ភេទវិឆ័យសុកធីអត់តន់ខ្លីទេសំខាន់គឺរចន្លោះវៃសងវិញដោយបានបន្ទុកពេញពេញមិនចេញច្រើនបាទឆ្វេងឆ្នាំរបស់សុកធីចាប់ក្រៀកចង្គង់ផ្លូវមួយរបស់សុកធីអញ្ញាកណ្ដាលបំបែកអត់តន់មានការវៃអីហ្នឹងគឺឱបឆាប់បំបែកឆ្វេងឆ្នាំរបស់ភេទវិឆ័យស្បលើជាប់ខំធាក់មួយទៀតរបស់ភេទវិឆ័យបាទគាត់ជាប់ខំនេះគឺអត់សូវបានបន្ទុកទេបោះចង្គង់មួយរបស់ភេទវិឆ័យចង្គង់ផ្លូវមួយរបស់សុកធីបាទចាក់ចង្គង់មួយទៀតរបស់សុកធីស្បមួយរបស់ភេទវិឆ័យគាត់នេះគឺបន្ទុកឲ្យបងប្អូនបន្ទុកពេញធាក់មួយទៀតរបស់ភេទវិឆ័យគឺវាយតម្រង់បែបនេះថៃគេមានអវង្តាជាងបងប្អូនធាក់ direct ធាក់របស់ភេទវិឆ័យតាត់ក្រោមមួយរបស់សុកធីកាកាថៃគឺធំមែនទែនបងប្អូនមើលយ៉ាងម៉េចក៏ធំនេះម៉ាត់ឆ្វេងស្ដាំក្បាលពោះតែដូចជាអត់អីទេឆ្វេងស្ដាំរបស់សុកធីក្បាលពោះសុកធីមើលឃើញច្រឡោះក្បាលខាតហើយក្បាលពោះអត់អីទេបង្គោលក្រហមភេទវិឆ័យក្រៀកជាប់ចង្គង់សងវិញរបស់ភេទវិឆ័យពីរចង្គង់អញ្ញាកណ្ដាលបំបែកគឺចប់ទឹកទី2បងប្អូនរងចាំទស្សនាទឹកទី3បន្តទៀតបាទបងប្អូនទស្សនារូបភាពយឺតៗត្រង់នេះសុកធីវៃឆ្វេងស្ដាំចូលក្បាលពោះពីរដៃនេះស្ដាំឆ្វេងស្ដាំបង្គោលកំហមនេះគេលឿនមកគេតាត់ល្អបងប្អូនសុកធីយើងគឺបង្កែបិទហើយនឹងដៃចេញបានច្រើនជាងបាទឈានចូលដល់ទឹកទី3បងប្អូនគឺជាទឹកដែលត្រូវការបន្ទុកខ្លាំងនេះគឺជាលោកគ្រូរបស់សុកធីលោកគ្រូសុកធីគឺមកលើកកម្លាំងចិត្តកោសផ្ទាល់គឺម្ចាស់ក្លឹបពេមេនមូរីបាទឈ្មោះគាត់គឺកាកាក្លឹបពេមេនមូរីគឺហៅកាកាពេមេនមូរីចំណែបង្គោលកំហំភេទវិឆ័យកគៀករត់ច្រើនណាបងប្អូនឈ្មោះច្រើនសំហាតភេទវិឆ័យបងប្អូនហួរអត់សូវចេះអានថៃបោះចង្គង់របស់បង្គោលកំហំភេទវិឆ័យចាក់ផ្លូវមួយរបស់សុកធីវិញបាទបង្គោលកំហំចាប់ហើយចាក់ចង្គង់មួយរបស់
phết vị chai chạy phá lâu xong bây giờ bó sọc thi ô cho cùng nàn nàn ô cho cùng mùi tiết hay là bó phết vị chai tọt cọng là bó sọc thi lên cây lên bó phết vị chai sọc thi chỗ bì bây cho cùng tiết hay những mách sọc thi ở toàn man trên nhau trong thế nông tức tị bày này cứ còn để chạy phá lâu phá lâu này cứ chứ là tọt cọng lên cây lên bó phết vị chai xong cây như bó sọc thi mà bình bó cho cùng mùi là bó phết vị chai phết vị chai chạy phá đam lên cho cùng ngay bóng bồn bảo phê bị chai chập sau thì bốc ra bông bốc xích cho cái điện của ông đi cứ vận tụ bênh bênh nằm bóng sau thì kiêng kiêng mắt các bao phu môi đó bóng sau thì phê bị chai chập kia bốc lâu khăn khăn ông môi đó bóng phê bị chai chạm mau bị lơ môi vinh bà an đặc phố cứ chạm bảo viên rô chẳng lo cho ăn chân đi đây mà đang phê bị chai đi sau thì bốc ắt luôn bảo bảo bọc đôi bàn tụ tràn tầng đi cho công rồi phết vị chai mới tiến chạm song bên plow rồi bắt sóc thi cho công mới bắt phết vị chai bà cu đi cứ chạm ao đây cho công plow rồi bắt sóc thi pi cho công rồi bắt sóc thi song mới bên bắt phết vị chai những mấy chẳng ma tật tị bay đi toát trường cầm bắt cho công mới bắt phết vị chai bảo bắt sóc thi chạm cho công plow mui chạm mui tiệt rồi bắt sóc thi chọn chạm cho công plow hồi khôi tay mà đong được cả nhà bà mưa nghe ban tê chạy cho con lâu cứ chứ chạy chẳng dần đi mà nó chạy lâu toát lực ôi da rung tụ bà đau cho mình mạch chẳng ở phần tụ cảm cuộc bà đau thay ta hiện đua tràn đoan nhoi đoan cứ quay kê cứ ở phần tụ bằng phần sọc thì kiên kiện bỏ cho con môi bà phết vị chay bỏ cho con bỏ lo bà cô cà hôm đi bà kê miền tại em dừng chiên dương trong cặp bùa toát môi cho không bao phết chay sau khi toát cầm sau khi khao xem cặp bùa cay lơ chạy cho công bao phết chay chạy xong với bao sau khi phết chay được trong trong từ su về mong bồn được chiên trong trong tự những mấy phết chay toát cầm bao cho công bao phết chay và sau khi chạy lâu môi tiệt và phết chay chạy cho công môi chạy xong mình mà chật chật chọc tật tị bay ở trong tức sọc thi thôi ba nó chẳng nhô chân tọt chân cọng chạm cho con môi tiết sọc thi lên đã cao mà mình lên lớn thì rồi sọc thi riêng tiếp chân kỳ cho con khâu mắt mặt mà bù và em này được em mình ti còn dưới em này dù ai đó bê bà rong trăm tức là tức tị buôn mà tao thêm bảo vọng mơ rụp hiếp dưới dưới bảo vọng mà đó tức tị buôn đó anh mà cho con kê đi bàn tại em dừng dừng trong ta kia cấp bùa chạp kia dừng ốc bàn ta trầm cọng cho cái kia ốc lơ cho cái bị lơ chạm mau mùa ni bật tụ bình đem rong toát cọng chạm xong mùi bình rồi bò phết vị chay sọc thì đã cho toát toát xong bình chọp không cái anh mùi rung tu bà đói tất chay cầm lăng tao ta anh ta sọc thì ta tao ta anh đâu nhưng mà tao chỉ mùi đi và cho con bò bò phết vị chai tăng đi và phết vị chai đi trong trong tơ su trong trong tật đây mấy đấy tại đam tật cái thứ ban lò bạn mong muốn cứ lục ru áo xong bẹ bên ta đấy cứ chia lục ru bò sọc thi nâu và tay thái nè nè cầm trò khăn sọc thi lực ni mò tràn lục ru sọc thi nâu Campuchia dưới cứ lục ru san sayan thì đi ru cai lục ru san sayan quạt cờ chi lục ru chụp được chuyện đây sau thế này và chỗ khao sâm thang cầu cai lừa vào sọc thi chụp công song với vào phê bị chay sọc thi kia chân luôn bàn vận tụ bệnh mũi nỉ toát cầu vào sọc thi ấy da vận tụ mau lừa sọc thi với hai bằng ổn và chặn chụp công vào phê bị chay chụp công song với luôn mình đi cứ vận tụ bệnh bằng ổn chạm mơ tha vì prai pru tôi chỉ chẳng na tiệt một cô có hôm chỗ chắp kia trường chỗ cho công bắt sọc thi snap phần tụ hai tật tật buồn đi cứ sọc thi lơ hai ấy da away cứ prai pru away cứ prai pru tâm tật bay một cô có hôm mà văng ta cái lơ chỗ đó tật buồn chỗ pi bay super rồi bắt sọc thi cứ chọn off phần tụ chọn off phần tụ chẳng na sọc thi chắp kia cho sọc thi away vô phần tụ sờ bay ấy da chẳng mất nhưng mà bảo vệ sọc thi nhật ban tật này cứ bộ bạc hai bằng cô hòm
cứ một câu hỏi mình đánh chập vậy chứ công ơi tay chậm mơ sóc thi hướng linh sắp đẹp sắp bài và cả là con sóc thi ni quạt bật chế khmai mình còn tay rừng vây vô bản tụ này cứ quạt chả lạt bọc cài mùi và stop bạc và bọn mơ bật to tiên mình về viên kinh lạ lưu lưu video bản tích bà cu ni cất tâm tật tị buôn ni sóc thi cứ quạt anh dây bàn ta quạt lơ hơi và ở ấy thì quay quay bẹp nên cầm ao ta dừng đùa rồi gọi dừng ở chỗ bắc cây trà nào ao ta để xa từ một đồng bẹp năng cướp ấy thì cứ quạt ao tốc và chỗ cho công mua được bao hết với chay và sọc thi lên sờ bay chạm ao miếng và miếng bán tất ti pram và năng tiết ok dù ai được bay sọc thi nhẹ lo nè hiện tại đùa mua tiết cứ chạm ai hết với chay phết vị chai tật bay đua mà đong tật tị buôn đua mà đong trong đam tật tay mà đong phết vị chai vay lo đam tật tay tật tị buôn được ăn miên ấy lời sọc thí cứ được ao bình tụ tôi lời sọc thí đây mà đong chỗ mau được hỏi đong gặp bạn ao sọc thí và tha thì bay ở sau sạch ca và cuốt mà mang thì vô vì riêng trang bóng phổ mơ tới miền ấy thì chặt thì công trôm và nó thay ra sau bàn bàn tụ tế bà sân chỉ dương đánh vay kê tùm rộng bẹp ni sân dương tranh bàn tụ kế đánh vay kê bẹp ni cứ ở sau tế cũng ao thì dương chỗ chạp hay bọc kê đua bàn ai à, bàn màu bình hay được có chọn cho công ấy sạch sạch tại bà vay chỗ không chỗ bàn kê chán cứ ọt ọt miền bàn tụ bà màn thì à, sốc thi vay chán bên tên lục rù thạ lọ na sao lọ na đập bê lục rù xa bài bà rong cham tu sanh tật bát đại phật tật ti pram bà mong muốn mong mơ rụp hẹp dứt dứt tật ti buôn đừng ở khai mong muốn nè cái này nè cứ ở phần tụ mình mến thật cái ở đây cứ sọc thi ban phần tụ tràn bờ về tha sập bay sập bớt cứ dân ai tha chân nè tròn cho nội này mùi cho nội đẹp đúng buồn lần anh em mong muốn cho vay trắng mà xanh gì vay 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 nè là tròn đi còn trái có ban phần tụ để chấp cắt bị lơ xong viên ấy ở cái chạy cho con ban với nó là cho bay kê nó cứ dừng ở phần tụ này đừng cô có hôm nó có khơi như riêng à, nó không ai với ai bàn thà ở bọn ta ấy đánh vay hay vay bàn tràn trên tràn ta nó thay cái do chấm ho do chấm ho do cầm lăng su hay là ca vay chom chom lo cái ở sau do à bà tay cho mà đánh vay kê bảy buôn tật cho tật buôn tật phải ấm đu lắm à nó cứ ăn vô chẳng để khmai dân cư ở sau đấy tại mình bắt đầu khmai tế khó bằng tha ní cư chìa ca oi bình tụ rù viên gà la co thay và tê thay nên gà la co con khmai dân á tại tôi dân ná có một toán đắng đại ca và cuốt vương nâu trâm tật tị buồn ở lại thế trâm châu tật tị pram đây bằng phôn tỏa chọc tật tị pram miên ca và ca là tập hoa lực đây bình đăng khá khăn nà chứ nè có ăn thạch dọc thi dân cư phơ ba lo mến tên ồ dạ bị buồn tật mau ni bằng cô cả hôm phết vị chay cái đánh vầy hải vô kia toàn đăng thạc luôn cái chân này được tranh tại cho mơ tức ní đăng hải à, sọc thi cứ khó khăn ca bà cua chạy tràn mà hai đời xa đã chạp hai cái con xa chạp hai cái con xa lời xa bà nhà hai rừng con khám ai mùi thay đi anh mà chạy cho công pi cho công bà cho công xong mùi pi vinh rồi bà sọc thi dạ bà cô cả hôm kì sân khâm chân này ở đây tại rong trăm tu sân à ông cô có hôm cái châu bay mình tích cái sân cơm chân nè sọc thi dưỡng con sân cơm chân nè được nè em mình là sau đăng tê rừng hà phần tụ dân mạch chân mà bởi bọn phố ôn dương quạt khang nè can website được chỉ mình website phần hòa và đá lắc quạt hạch đăng ta mà cả linh lùi cả to được cả rộng ấy chẳng nè tay đi nè admin còn tại lại bị hàng thay mọc to lắm ở bà hai chị có hôm cái kết thai cái chân này pro kỹ ban quay và màn cho công đam tật tì pram mình nhé tại tật tì bốn cứ sốc thì thuộc ban nọ chưa tật muối đôi chia bà hạ bà hai rồi tật tật muối vì ở chia sạch cài và màn thế tật tì pram đi coi chìm chia sạch cài này vì chỉ tật muối xong ra cái lá co để tranh mình tụ hãy đánh vầy cái lộ đài cô plot rồi có ảnh vầy bàn châu tràn mà với nhau cứ phía rồi này cả chân em mà vậy tại bà là có kết thật luôn này chân em và hai chị chung vầy hai chị rộm lên sẵn và tại bà cu này cứ mình toàn đăng hăng na chân em thì lụt ra nà để lực đầy
Tại tôi chẳng nay là sọc thi nhưng thua bàn ló đây mong con. Bạn đi chỉ nè cầm trò khăn là có một cô có hôn phép bị chạy. Bạn đi cứ chỉ khăn sọc thi KK bệ memory. Ông phố này chia sẻ bố cả tha thì bay được chỉ miên biện. Còn là anh na mình xong rung khóa khát lỡ lúc ấy xong mà chia sai phong bro admin mình men chỉ skill trong liên anh nè khả người ta thì bay thế còn ta bị đậu bị sai nó bảo là có con mai nhưng mà cuốn nó thay lực chạy chung mà bong ôn tu nè rồng trăm là tập hồ bong có kiểu sọc thì ca ca thả chân cứ chân thả chân cứ chân bằng cô có hôm nâng kết thác luôn ai chân bê châu vay khăn ông tức tì pram đam tật vận tay ở trên mới lúc rõ mà lúc sọc thì lúc bệ memory you are the best sọc thì và bóng phố soi chia sẻ trong pua ca tha thì bài ô nè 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 một mà chung mà thông là nè cao vậy bà xong ở con video nâng cư miên tập năng tê bạn.